Ki te ao torangapū, kei te tautoko te kāhui Māori o te Rōpū Torangapū o Reipa i te tū a David Cunliffe rāua ko Nanaia Mahuta. Koirā te kōrero i puta mai ai i te toihau o taua uepū i te rangi nei. Heoi, ko te pātai a Te Karere, ko wai te hoa kakari o Cunliffe rāua ko Mahuta, arā, ko wai a David Shearer? I kōrero a Jasmine Pearson ki a ia i te rangi nei. Kei te mana wahine te ira Māori mō David Cunliffe, nō reira he aha tā David Shearer hei whakarata mai i te iwi Māori? We're on the way up, uh, for sure, and we've got to be the, the voice in Parliament for Māori, and I think we can, we can do that. Um, we need to get back Kelvin Davis. I was really sad to see him not being able to get back in again on the list. Āe, he tauhou a David Shearer ki te Whare Pāremata. Engari ehara i te tauhou ki ngā take Māori. I ngā tau 80 i mahi ia i raro i a Tā Robert Mahuta, hei kaiāwhina i ngā kokoraho tiriti a Tainui. For me that was the, it was a really defining moment in my understanding of, of the injustices that were, that were done to Māori over so long and, and our failure to, to really turn that around. And so I come with I come into Parliament and come into the, the possible leadership of the Labour Party with that very much in my mind. I tāwāhi i kite ā-kanohi a ia i ngā whārua nui i waenga i te pōhara me te hunga whai rawa. He ngākau nui tōna ki te karo i ngā whārua i waenga i te iwi Māori me tauiwi. Oh, it's critical. It's absolutely critical. I mean, it's the, the, the area that I've worked with all over the world has been trying to uh, bring people together. And in fact, in uh, my own coming into politics new, um, it's been one of the things that I've found in some ways most difficult. Kāore te tumuaki o nāianei a Phil Goff mō te mahi tahi me Hone Harawira. Nō reira, he aha tā Shearer mō te moe tahi ki ērā atu? I actually think that we can work with, for example, the Mana Party and, um, and the New Zealand First and the Greens uh, to make a, a proper coalition. I actually think we can, uh, many things we can work with the Māori Party as well. Ki te tautokohia ia hei tumuaki, te āhua nei ka riro i a Grant Robertson te turanga tuarua. Jasmine Pearson, Te Karere. Whai nō reira te iwi, kei tōku taha i tēnei wā nei ko tētahi o ngā māngai Māori o te Rōpū Reipa, a Shane Jones. Tēnā koe Shane. Tēnā koe. E whakaae ana koe ki tā te Uepū Māori o te Rōpū Reipa kia tautoko koutou i a David Cunliffe rāua ko Nanaia Mahuta? Ā, kāre anō te wāhi komiti o tō mātou rohe, a Tāmaki Makaurau kia hui noa, ā, ko te Kaunihera Māori e hui tonu ana a te Rāhoroi, engari horekau tētahi mea kotahi o mātou, ā, ka taka ki waho i te tautoko i a, i a Nanaia. Otirā mō te wāhanga ki a David ngā, ngā rāwiri e rua, tatari ana ahau kia whakapapāngia mai ngā tāngata nāna ahau i tautoko i roto i taku whakataetae ki a Pita, kia pau ā rātou kōrero katahi ka tatū. O ngā rāwiri e rua nei ko tehea te mea pai ki a koe? Ā, ko te korokē tahe noa kia mutu i te kōrero, kei a ia tētahi wairua māku e mea atu ki a tātou āhua rata ana ki te marea whānui. Engari ko te korokē nei a Rāwiri Cunliffe, ka nui tana taunga ki ngā kōkorutanga o te Whare Pāremata me tana mōhio ki ngā kokonga katoa o te Rōpū Reipa. Nā reira, ahakoa rite tahi te ingoa, āhua rerekē anō ō rāua pūkenga. I tēnei wā, kei te mahi tahi a Cunliffe rāua ko Mahuta. Pēhea a Shearer rāua ko Mahuta? Ko te painga atu tērā? Ā, kei a, kei a rāua tahi tērā. Ā, māku ki a tātou, ki te kore tātou e kohikohi tonu i ngā pōti Māori me ngā pōti Pasifika, me te māngere hoki o tō tātou iwi Māori ki te tuku pōti, tino uaua kia hoki mai ai ngā reina whai mana ki a mātou, ki tō mātou hōiho ki te Rōpū Reipa. Kei te pīrangi koe ki te tūranga kaiārahi tuarua i a Reipa? Kāo, kāo, kāo. Hei kore ai? Ā, nāku anō i mea atu ki a, ki a Nanaia, ā, me, me ngā koroke nei e rua, ehara tēnei i te wā e pai ana ahau ki te whakawerawera i ahau mō ngā mahi pērā. Ā, me taku mōhio, Eke atu i te tokowaru pea wāku kaitautoko a Kelvin, a Stuart Nash, i, i peia ki waho, i te korenga o te, te kaipōti i manaaki i a mātou, he mōhio nōku. Nō reira, kāre o kaitautoko Kāre kei ahau ngā tatau, e hoa. E hoa. Me aha ngā rangatira hou o Reipa e pōti anō ai te marea ki a koutou o Reipa? Ā, me, me whakananakia mātou i a mātou kia kite ai ngā āwangawanga, ngā tūmanako katoa i roto i ō mātou kanohi i a mātou e tū ana i te Whare Pāremata, i a mātou e takahi ana i ngā huarahi, e, e amo ana i te, te kara o te Rōpū Reipa. Me te, me te tai take, kaua tātou e wareware, eke atu i te kotahi miriona tāngata, Horekau i pōti. Me i pōti rātou taku whakapae, te nuinga o rātou he pōti mō mātou. Tūru o mua rawa o te Whare Pāremata, koira tō hiahia? Te āhua nei ka riro mai i ahau tētahi tūru pērā. Ka pai Shane, tēnā koe, mō tō whakawātea mai i a koe. Kia ora rā.